Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа инақәыршәаны атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаҩыз аусԥҟала аԥыза-министр инапынҵақәа рынагӡара аамҭала инапы ианҵоуп аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Иахьа иара ихантәаҩрала аоперативтә штаб акоординациатә хеилак аилатәара мҩаԥысит. Ажьырныҳәа 11 рзы имҩаԥысит атәыла ауааԥсыра акоронавирус ԥшкы рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аилатәара. Уаҟа ирылацәажәон ажьырныҳәа 12 рзы инҵәо аԥкрақәа рыцҵара азҵаара. Акоординациатә штаб анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ, аамҭала аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба ихантәаҩрала имҩаԥысуаз аилатәараҿы уи иалахәыз аепидҭагылазаашьа ахьеицәахаз инамаданы, Аԥсны Ахада иахь ажәалагала ҟарҵеит аԥкрақәа жәабран 15-нӡа ирыцҵазарц. Уимоу, рыхәҭак еиҳагьы ирыӷәӷәазарц. Атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иазгәалҭеит араионқәа зегьы рҿы ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара ишацлаз. Иара убас 12-ҩык ахәыҷқәа акоронавирус шрымоу. Убас акоординациатә штаб алахәылацәа ажәалагала ҟарҵоит азеиԥш крыфарҭақәеи ауаажәларратә транспорти рҿы иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, амаҭәеи афатә-ҭирҭа аџьармыкьақәеи графикла аус руларц азы. Ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи ракәзар, урҭгьы акарантин аҿы ишыҟоу иаанхарц. Акоординациатә штаб рабжьгарала ҳгәы иҭоуп даҽа мызкы аҵара-ааӡаратә процесс аанкылара. Уи азы ҳашцо ҳцалароуп, иахьынӡалшо дистанциатә форма уаанӡа иабжьаҳгаз ҳхы иҳархәаны аҵара ҳҵалароуп иахьынӡалшо. Иаҳдыруеит, атехника ҳацәмаҷуп, уигьы ҽазныкгьы аҳәара ҟасҵоит, абас изылшо атехникала анаплакқәа техникас иҭиуа ацхыраара ҳарҭарц, ма рус ҳауаажәлар гәаҳәара змоу шлымҳара адырԥшырц рылшоит. Мызкы иалагӡаны иаҳа аҭагылазаашьа ҭышәынтәалар, иҳалшоит ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи раартра. Иагьа ҳҭахын, ашықәс нҵәаанӡа ирзынаҳашьҭит аԥыза-министри Аԥсны Ахадеи ашәҟәы, абас ишҳалшо ахәыҷбаҳчақәеи ашкол ахәыҷқәа ахьмаҷу, ма аҳәап, ақалақь школқәа гәыԥ-гәыԥла ишаны, убыс ҳгәы иҭан, аха ижәбоит, еиҳа-еиҳа иацлоит ачымазара зыхьуа, уи азы хәыҷык ҳааԥшыроуп, иҵегь даҽа мызкы ҳгәыӷуеит, жәабран 15 нахыс аҵара процесс ҳалагарц ҳҭахуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусеилыргаратә ҟәша 1975 шықәса рзы ииз Аслан Аӡынба иганахьала ауаажәларра ашәарҭара рҭаргыларазы иидыз ахаразы аҭҵаарақәа хнаркәшеит. Уи ахара идыԥхьаӡалоуп гәыԥҩык заатәи реицәажәарала изакәанымкәа аџьаԥҳаны аахәареи аҵәахреи рзы. Аҭҵааратә шьаус инақәыршәаны Аслан Аӡынба нанҳәамза 2008 шықәса рзы Гәылрыԥшь араион Мрамба ақыҭа иахьаҵанакуа изакәанымкәа аџьаԥҳаны ааихәеит. Анаҩс аидара мҩангага машьынақәа рыла ииаган ахатәы фирма «Каскад-М» иаҵанакуа адгьыл ҵакырахь. Аусҭҵаара иара убасгьы ишьақәнаргылеит изакәанымкәа иаахәаз абџьар лаҵарамза 2020 шықәсазы ишиагаз Аҟәа ақалақь аҳәаахьчаҩцәа афырхацәа рымҩаҿы иҟоу қьырала имаз аҭыԥ ашҟа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадаразы аусбарҭеи иара убас агәыԥ ҷыдеи ирымаз аинформациала Аҟәа анаплакы «Каскад-М» қьырала иаанкыланы иамоу адгьыл ҵакыраҿы аихатәы контейнерқәа анҭырҵаауаз ирбеит урҭ аџьаԥҳаны шырҭаз. Уаҟа иҵәахын 2 миллионки бжаки иназынаԥшуа аџьаԥҳаны. Аслан Аӡынба иганахьала ашьауӷатә ус ахацыркразы аусеилыргаратә ҟәша еиднакылаз аматериалқәа Аҟәа ақалақь аӡбарҭа ашҟа ирыҭоуп ахәаԥшразы. Ас еиԥш иҟоу ацәгьоуразы иарбоу ахәҭаҷ инақәыршәаны ҩышықәса инаркны фышықәсанӡа аҭакра иқәҵахоит. Ашықәс ҿыц ашьҭахь аамҭак азы Гал, Очамчыра, Гәдоуҭа араионқәа рҿы абнақәа амца рыцралеит. Иахьазы амца ырцәоуп, иҟалаз абылрақәа хылаԥшра ҳзамҭо, ҳамч ақәымхо ҭагылазаашьа ыҟамызт ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Аҭагылазаашьа убранӡа ихьанҭан, абри аԥшасра ӷәӷәа иахҟьаны иамҽханакыз амца акра даара ирацәан. Аха мышкы, ҩымш, ҩаха иара ус лацәааишь ҟамҵаӡакәа, амца арцәацәа, уа Гал иаҵанакуаз рхала иазхомызт рымчқәа азыҳәаны Аҟәантәи, Гәылрыԥшьтәи араион аҟынтәи, Очамчырантәи, иҳалшоз, иаҭахуп ҳәа иаҳаԥхьаӡоз зегьы уахь инаҳашьҭит, уа еиҿаҳкааит аштаб, иҟаҳҵашаз гәаҳҭеит, амца аҵыхәанӡа имырцәакәа, имырԥсыкәа аӡәгьы иҳаԥырымҵӡеит. Уи иахьагьы аҩра иаҿуп, ҳара иаабоит, сара уиаҟара урҭ асаитқәа сырҭалан сазыӡырҩуам, аха дасу дара ишырҭахыз убыс ахырхарҭақәа арҭеит. Амш цәгьа акәӡамызт ҳа ҳаззыԥшыз. Ҳа ҳаззыԥшыз амца лбаар, хымҩаԥгашьа иҟаҳҵаз еиқәшәараны иҟан. Насгьы ҳәарас иаҭахузеи? Уаҵәтәи амш зеиԥшрахо заанаҵы иаадыруазароуп. Амш, абри иааиуа амчыбжь ицәгьаханы, амра ԥхо, ашора ҟало иҟазҭгьы, ҳара Урыстәылааи ҳареи амҩадара ҳамоуп, иԥшын, ианаҳҳәалак аамҭа азыҳәаны ацхыраара ҳарҭон, иаҭахыз, нас ишырҳәо еиԥш, вертолиот аума, самолиот лоума, нас ацхыраара ҟарҵон, аха уҩыза аҭагылазаашьа аҭаххартә иҟамлаӡеит, ҳаилгеит, аха уи зегьы еилыркаар рҭахым, нас дасу иара игәы иҭақәо наигӡоит, ҳара ҳус наҳагӡеит. Ашықәс ҿыц ҳҭалеижьҭеи ирацәоуп абылрақәа, урҭ ирыхҟьаны имаҷым иҟоу аԥхасҭагьы. Мышқәак раԥхьа Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан инхо Константин Ҭарнаа аҽнышьыбжьон иҩны амца ацралеит. Уи азы иаразнак амцарцәаҩцәа адырра рыҭан, аха иасуаз аԥша иахҟьаны дара ааиаанӡа аҩны ауадақәа зегь блит. Анхаҩы иоуз аԥхасҭа ашьақәыргыларазы изыхәҭоу амаҵзурақәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Абылра ахьыҟалаз аҭыԥ ахь иаразнак инеит Лыхны ақыҭа ахадара. Изыжәбо еиԥш, абри мышқәак раԥхьа абра Ҭарнава Котик, ҳаҭыр пату змоу Лыхны ақыҭаҿы 97 шықәса зхыҵуа игәараҭаҿы рыцҳара ҟалеит, аблара ҟалеит. Уи нас, уи ԥсбара ҟамлеит, аха егьи абжьааԥны иахьтәоз, иахьгылоз рымаҭәоума, рдокументума, рызегьы лалабла ицеит. Арыцҳара дууп. Ари, нас, аҳәынҭқаргьы хәыҷык ацхыраара ааиҵап, аха уи адагьы, нас, агәыла дауп, аҩыза дауп, дасу излаилшо ала цхыраара хәыҷык ҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәа ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала азы анааныркыло ыҟоуп. Уи зыхҟьо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аҳҭнықалақь ауааԥсыра иааиԥмырҟьаӡакәа ӡыла реиқәыршәаразы аус руеит аӡынашьҭыгатә станциақәа хԥа. Аӡеизакырҭақәа рҟынтә ақалақь ауааԥсыра аӡы роуеит. Убас Гәымсҭа иҟоу астанциаҟны аӡеизгарҭатә ҵеџь иахәҭоу аӡы ҭаӡам. Аҵеџь 2 метрак рҟынӡа ауп аӡы ахьҭоу. Ари даараӡа имаҷуп, убри ауп изыхҟьо ақалақь ахәҭақәак рҟны аӡы аҟамзаара ҳәа азгәеиҭеит амуниципалтә унитартә наплакы аӡыканал анџьнырхада Мираб Анқәаб. Аӡы аиԥҟьара агәарадаҟаны изыхҟьо аӡы ыҟамзаароуп. Абыржәы аӡын агәҭа ҳҭагылоуп, аха аӡы ыҟаӡам. Абра ҳахьыҟоу, абра сборный колодец ҳәа ҳашьҭоуп ҳара, аӡы ҭаӡам. Абра шәҭаԥшыргьы абыржәы ижәбоит, аӡы зынӡа аҵан иҟоуп. Ари ақәа млеира, аӡы, ари, иахьӡузеи, абри адгьыл иҵоу аӡы ауровень шьҭыҵроуп ҳара ианҳауа. Ақәа анымлеи, аӡы лаҟәит. Убри ауп изыхҟьо аӡы аҟамзаара, абри аперебойқәа заҟоу Аҟәа ақалақь аҟны. Иара убас аӡыканал анџьнырхада иазгәеиҭеит аӡы аҟамзаара зыхҟьо амзызқәа ишыруаку лассы-лассы алашара арцәарагьы. Алашарагьы уажәы-уажәы идырԥсоит, ара оборудование ҿыц ықәгылоуп. Абри хәыҷык гхак ҟалар, иара ахала ирцәоит, амоторқәа арцәоит абри, нас абарҭ энерго, Черноморэнергогьы ҳасуеит, хәыҷык ишьҭырхратәы, нас ҟарҵаратәы, ауровень ҟарҵаратәы, егьи ҳрыҳәоит, егьиуеит, иҟарҵоит, нас убас. Аха абри ианҳарцәалак аамышьҭахь ари дара аелектричество иаразнакала иааиуан. Ари аныцәалак, ари зегьы ыцәон. Ара 15 скважина атерриториа аниауп, урҭ зегьы ыцәон. Ара иҟоу ырцәон. Нас ҿыц зегьы, абанҭ зегьы иаҿакны, аӡы еизганы, насоуп ианаҿоуҵо. Уи аамҭа цоит. Ани ақалақь аҟны нас абри аӡы зҭаху зегьы ус рду, алашара ааит иаразнакала аӡы зыҟамло. Аӡы ус ҟалашьа иауӡом иара. Ари зегьы аӡы еизганы, уи аамҭа аҭахуп, аӡы еизганы, арезервуар ауровень халаны, анасосқәа инеины, насоуп ианаҿоуҳәқәа, усоуп, нас, атехнологиа заҟоу. Афымца цәаҳәақәа ирымоу ақәыӷәӷәара ахьыҳараку ауп зны-зынла арцәарақәа зыхҟьо. Уи акырӡа ианыԥшуеит астанциақәа русура. Ҳақалақь аӡы азҭо астанциақәа афымца цәаҳәақәа рыла ҳаҟынтәи алашара рауеит. Урҭ афымца цәаҳәақәа анҳарцәо, нас, џьара аиԥҟьара анҳаулак, имырцәаӡакәа, нас уи ашьақәыргылара ҳалшаӡом. Убри ахҟьаны ианҳарцәо ауп, аха хаҭала иалхны абас аӡы ҳазҭо астанциақәа ҳарцәоит ҳәа иаҟаӡам. Уи, нас ақәыӷәӷәарақәа ианрызҳалак, автоматика ахала ихарцәо аҭыԥқәа рҟны ианыцәалак, уи обвод ҳәа ҳзышьҭоу аныцәалак, убысҟан ицәоит, алашара, нас, аиԥҟьара ауеит аӡы ҳазҭо астанциақәа рҟны. Аӡи афымца лашареи ирыдҳәалоу ауадаҩрақәа акыр аԥынгыларақәа цәырыргоит, аха уи азҵаара аӡбаразы аҭакԥхықәра зду ирылшо зегь ҟарҵоит. Уажәазы ихадоу ԥыҭраамҭак ақәа алеироуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра адҵа ҟаҵарала Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра иахьаҵанакуа зҭагылазаашьа уашәшәыроу атранспорт аныҟәара аанкылоуп. Ари аԥҟара алагалоуп амашәыр ҟамларц азы, ҳтәыла иаҭаауа асасцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи рыԥсҭазаара ашәарҭа аҭамыргыларазы. Риҵаҟа ихалоу атранспорт агәаҭара еиҿкаауп агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аҟны. Араҟа иҭырҵаауеит атранспорт аҭагылазаашьа, еиҳараӡакгьы аӡынразы амашьына абарбалқәа ахьынӡеиқәшәоу. Ҳазҭалаз ашықәс ҳтәылазы атуризм аганахьала акырӡа иманшәалоуп ҳәа аҳәамҭа ҟарҵеит атуризм азы аминистрраҿы. Асасааирҭақәеи аԥсшьарҭа ҭыԥқәеи хыԥхьаӡа рацәала аҭааҩцәа рыдыркылеит. Иаҳҳәозар, аныҳәамшқәа рзы Гагра араион аҿы 65% рҿынӡа, Аҟәа 80, Афон Ҿыц 70. Аныҳәазтәи амшқәа излаҳдырбаз ала, аԥсшьацәа реиҳараҩык аҳҭнықалақь алырхит. Иара убас атуристцәа акырӡа иазҿлымҳан Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Кындыӷтәи аӡырԥха, аҩхаа, ассир, аиланхарҭа аҟармара, иара убас, ҳәарада, Тҟәарчалтәи аӡхыҽҽақәа. Иазгәаҭатәуп Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа сынтәа акырӡа ишеиҳаз. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа уаанӡа адырра шыҟанаҵахьаз ала, иалагалоу аԥкрақәа инарымаданы, ажьырныҳәа 11 инаркны русура аамҭала иаанкылоуп. Ацҳаражәҳәарҭа асаит аҿы изларбоу ала, аконсултә зҵаарақәа рзы ауааԥсыра ыҵаларц рылшоит абри аҭел аномер ахь: 226 03 91, ашьыжь асааҭ 10 инаркны 12-нӡа, анаҩс 14 сааҭ инаркны 16-нӡа. Иара убас шәызҵаарақәа нышәышьҭырц шәылшоит уажәы шәекранқәа рҿы ижәбо аелектронтә почтахь. Уажәы амш зеиԥшрахо? Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, иҟалар алшоит адыд. Уахынла 2-7, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.